Nimba vyama bishika ukumva ntukunda ubuzima bwawe, umviriza ino nkuru. Kera habayeho igikona kitakunda ubuzima bwaco. Iminsi yose camana ivyiyumviro bibi vy'ukuntu kibayeho. Umunsi umwe ivyiyumviro vyabaye vyinshi, ca gikona gica gitangura kurira. Gica gitangura kurira gihagaze kw'ishami ry'igiti. Musi y'ico giti hari hicaye umutama akuze yitekaniye ariko ariyumvira. Amusozi ya ca gikona carakoroka aca amukorokera ku gahanga. Hanyuma aca araraba hejuru abona igikona kiriko kirarira. Uwo mutama abonye ukuntu kibabaye hama aca akibaza ati: Mugenzi, ko mbona amarira yabaye menshi uriko urarizwa n'iki? Hama naco kica kimwishura giti: Nyakubahwa, ubuzima bwanje sindabukunda habe na gato. Abantu bose baranyanka, birirwa barantera amabuye. Aho bompaye ivyo kurya, bose baranyirukana bantera amabuye. Hako nkomeza kubaho nk'uku ubu, nopfuma nipfira, ubuzima nk'ubu ntaco bumaze. Wa mutama agiheza kuvyumva, nawe yumva arababaye. Hama aca akibwira ati: Mugenzi, aha kw'isi vyasaba yuko dushimishwa n'ivyo dufise, tugakunda ubuzima bwacu uko bumeze kose. Ariko ca gikona cakomeje kurira, nticariko kiratahura ivyo ariko aravuga. Abonye cabandanije kurira, hama yumva arababaye gose, hama aca akibwira ati: Mugenzi, reka kurira, hagarika kurira tuganire. Basi wewe mbarira, wewe wumva ushaka kubiki? Kuko ndafise ubushobozi bwo kukubwira ico ushaka cose. Ca gikona cumvise ico kibazo, cumva gishishikajwe n'ivyo bintu, gica kirahagarika kurira, hama gica kivuga giti: Nyakubahwa, hamwe wowe ufise ubwo bushobozi, no gushimira cane hamwe wongira nka Swane. Swane yari imwe muri za mbata zera zikunda kuba ziri ku mazi. Wa mutama nawe aca avuga ati: Sawa, ndavyemeye, ariko nza kubikora inyuma y'uko ukurikije rino tegeko. Ca gikona naco giti: Ni ririhe tegeko ushaka ko nkurikiza? Wa mutama aca arasubira ati: Genda urondere Swane, muganire umubaze yuko yoba aryohewe canke ataryohewe. Uza kunsanga nkikurindiririye ngaha musi y'igiti. Ivyo aza kukubwira uce uza ubimbwire, nza guca ndakubwira ico ushaka cose. Ca gikona gica ciye ikirere kigenda kurondera Swane, kimushikiriye kiramubaza giti: Mugenzi wanje Swane, mbega ukuntu uri mwiza, mbega ukuntu wera nk'amata, abantu bose bo ngaha kw'isi ngira ngo baragukunda. Nta nkeka, ngira ngo ni wowe nyoni ya mbere iryohewe kw'isi. Hama Swane avyumvise aca acishura ati: Oya nshuti yanje, je ntabwo ndyohewe, sindyohewe habe na gato. Aha kw'isi hari amabara menshi, iri ryanje ryera sindarikunda habe na gato, ariko iyo iraba Gasuku, Gasuku ifise amabara menshi kandi meza, yoyo ngira ngo niyo iryohewe, ariko jewe nta munezero mfise habe na gato. Igikona kivyumvise gica kiratangara cane, hama gica kiraguruka kigenda kurondera Gasuku, hama gishikiriye Gasuku gica kivuga giti: Yo, nshuti yanje Gasuku, ehe raba ukuntu uri mwiza, ehe raba ukuntu ufise amabara menshi nk'ay'umunyu w'amazi, ndibaza niwe nyoni ya mbere iryohewe ngaha kw'isi. Hama Gasuku ivyumvise ica ivuga iti: Oya gikona, sindyohewe habe na gato, jewe n'ubwoko bwanje turahigwa n'abantu, iyo abantu badufashe baradufata bakatwugaranira mu tuzu, hama bakadufungirana, hama ivyo vy'ubwiza navyo uvuze, je nta bwiza nibonako, ahubwo Peacock niwe mbona ari mwiza, ni mwiza cane kundusha, naho jewe sindi mwiza habe na gato. Peacock nibaza yuko ari wanezerewe gusumba izindi nyoni zose zo ngaha kw'isi. Igikona kivyumvise cumva kiratangaye cane kandi, hama gica kiraguruka kigenda kurondera Peacock, hama gishikiriye Peacock gica kivuga giti: Mugenzi wanje Peacock, ehe raba ukuntu uri mwiza, ehe raba ukuntu ushajije, uri imwe mu nyoni zaremanywe ubwiza butangaje, amababa yawe ni meza cane gose, abantu bose bo ngaha kw'isi birukankira kuza kukuraba, ariko jewe bambonye banyirukankisha amabuye, ndibaza niwe nyoni iryoheye gusumba izindi zose zo ngaha kw'isi. Hama Peacock ivyumvise ica ivuga iti: Nshuti yanje gikona, sinryohewe habe na gato. Kera nanje nahora nibwira ko ndi mwiza, ariko raba, kubera ubwo bwiza, raba ahantu mfunganiwe. Baranyugaraniye hano kugira ngo abantu baze baraza kundaba. Sinosohoka, ntaho noja, nta mwidegemvyo mfise. Kandi aya mababa yanje ubona afise amabara menshi, abantu iyo baje kuyanshikura bayatwara ngo baje gukora utuntu twabo twiza, birambabaza cane. Nama mu mubabaro udahera. Hama igikona kivyumvise gica kivuga giti: Nshuti yanje, ntangaje cane n'ivyo umbwiye. None ko uvuze ngo nturyohewe, wowe ukeka ari nde yoba aryohewe ngaha kw'isi? Hama Peacock ica ivuga iti: Nshuti yanje gikona, maze imyaka myinshi nihweza inyoni zose zo ngaha kw'isi. Inyoni nyinshi usanga zugaraniwe ahantu ata mwidegemvyo zifise, izindi nazo ugasanga hari ivyo zidashoboye gukora. Inyuma y'uwo mwihwezo nasanze wewe igikona ariwe ufise umwidegemvyo ukwiye. Urya ivyo ushaka, uja aho ushaka, kandi n'abantu ntibagerageza kukwirukankako ngo bagufate bakugaranira ahantu. Rero nari maze iminsi niyumvira nti yaba ndi igikona, mba nja aho nshaka kandi nkanezerwa cane. Ngerageje rero kuraba, mbona wewe igikona ari wowe ufise umunezero gusumba izindi nyoni zose zo ngaha kw'isi. Hama igikona kivyumvise gica kiratangara. Caciye gifata ingingo yo gusubira kuri wa mutama, hama kimushikiye gica kivuga giti: Nyakubahwa, inyuma y'ivyo mbonye iyo mvuye, numva nezerejwe no kuba ndi igikona. Uku nyene meze kurankwiriye, nta kindi kintu nshaka kubaco. Icigwa dukora muri ino nkuru ni ikihe? Muri ubu buzima twari dukwiye kunezezwa n'ivyo dufise. Twari dukwiye kureka kwipfuza ivy'abandi, kwigereranya ku bandi ni bibi, bituma ubaho utanezerewe kuko uguma uraba ivyo uwundi muntu afise wowe udafise, bigatuma wiyanka ukamengo ntaco umaze. Ariko suko vyari bikwiye kugenda, kuko umuntu wese arafise ico aba ashoboye, arafise n'ukuntu aba ameze, kandi w'ivyo bintu vyawe ubona yuko ataco bimaze, hari uwundi avyipfuza. Rero kugira ugire umunezero ngaha kw'isi, uba ukwiriye kubaho ushimishwa n'ivyo ufise.